Tini taisa haino hai Tiprasa lukurok kurum kuthum wnglaiwi Mungia kamini lahar kotorni lama kasulaimani mangpili nukjak phirokha. Borokni sanmung tongmani Mungia kami amchaio tongnai Tiprasa lukurok ajimungni bagwi Mungia kami thaio phalnok rinani bagwi salaijakmani, phiyaba forest officer rokni bwkhaktwi phalnok ri rwjakya, abagwi borok belaino khadulaijak. Ajimung khlainani bagwi je lama tongmani bo forest officer rokni bagwi mwthak rijakha. Aboni bagwi bo bongni belaino khadumung tei abo karwi bo Montang amchaio tongnai Tiprasa lukurok jetikhe forest officer rok bai hanang pinang khlaijakha, jetikhe bwrwirokni sago bo yak tisajakha tei jetikhe bwrwirokni sago ri kwrwi twtwi bo sago yak rwui lachimung rikha, abo belaino selengjaknai kok hwnwi a patimungno twibo khorang tisalaikha Mungia kamini Tipra Motha bodolrok. Tei salkisa swkango Amtolini SDPO Prashant Kanti Tripurani sajla tei sajwkno sikla themrangrok jetikhe phaiwi bongno yak tisakha, jetikhe borokno romwi bulaikha. O patimungno twibo khorang tisawi tini Mungia kamini lahar kotorni lama kasulaikha Tipra Mothani bodolrok. Aro lama kasuthani phai manjakha TWF tei manjakha Mungia kami Tipra Mothani juda juda barja twijak adongrok. Nai naibidi tinini mangpilio o lama kasulaimani mangpilirokno. Choba cholinai. Rasta rokho cholinai. DM আসতে হবে। রাস্তা ছাড়ছি না, ছাড়ছি না। আমরা রাস্তা ছাড়ছি না। Mung kwchango belai khe hambai norokno. Chwng tini lama ma kasumani karon hwnkhe chini 27 Kalampur Kamalnagar, Krishnapur Bidhan Sabha ni bisingo khopjak kwbangma jagao chini Gilatoli, Uttor Maharanipur, Prem Singh Orang, Maharanipur kwbangma jagao mayung kwthwng akarwi mayung borokno basrwkno butharkha, tei chini kami amchai rogo habwi nok kotor kotor swbaio, swbai mai tikhlai chao, nokni asbab potro, nokni manwi khwnwi rok swbaio, aboni yagulo rubber bagan, kani kani rubber bagan swbaio. Khoroksa chini takhuk Sopon Debbarmani char kani moto rubber bagan pura ses, dos dos khai swbaikha. Obo hai kwbangma takhuk chini rubber bagan rok nosto khaibaikha. Aboni bagwi tini forest department mungsa podokkhep naiya. Forest department mayung kwthwngno romnani bagwi kuno yapri romya. Othocho chini Tiprasa rokno patta rijago, patta no jagani patta rio, demarcation khai riya, jaga chini to khai riya. Jekhane hachuk tuk khai chai tongnai rok chini Tiprasa rok. Borok hachuk tuk khai chai bo chao. Aboni jaga kisa kaham place hwnkhe tabuk Montang ni kaisa place, ah jaga naithok kotor tuk khai chanai rok, borok baniya khaio, bugan rilaio. Aro kaisa naithok jaga. Obono chini tuk khai chanai rok naithok khlaiwi borok o place no bui kaisa tourist place ahai wngjagwi nainani thango. Abono se tabuk khai forest department ni bwskango norok nukha na thangwi chini bwrwi bukhuk chongrokno henosta khaikha. Rom phereka, rignai rok sai thangkhe lachima singcha kok, rignai rok sichikha, borokno jesa twi khaikha. Khoroksa chwla borok wngwi bahai khe bwrwino bo yak tangwi man, bwsak tangwi man. Abo belai kheno chaya, aboni bagwi chwng sailangmani phunugo, condemn phunugo. Tei chwng nukjakha, a jorao bo bini o SDOP ni kaisa word tongmani. Ura to criminal hinjak. Ura bolte sabo, sabno bujok. Ura bolte chwng jotono khobjago. Chwng jara baharo tongnai, chwng jotono khobjago. Aboni bagwi abo chwng belai kheno selengo, chwng belai kheno condemn khaio. Jotokhon porjonto chini kok ya sak je chini Tiprasani patta rimani no demarcation khai rina nangnai, tei mayung kwthwngno romnai, o amchaini mayung kwthwngno romdi, bono ma banai, chini borokni khoi khoti puron ma rinai, Abo wngya sak porjonto chwng o lama block khaimano chwng yakarya. চক্রান্ত, আর police কে মিয়া, ও বর্মাসর borok ram wngkha, nok swbai rikha, borokno nok swbaio, chini borokno bero, ar khe chwng bwswk tongmanai, chwng to kunu jati gustini birudhe khaiya, pahara Bangali bai bai, chwng bhalobasa khai tongnai, TSR camp ki bo chini shanti tumano, chini hamjakmano tumano. Maya. Chini hamjakmung sara. Hamjakmung bai. আমরা তো কোনো জাতির বিরুদ্ধে করছি না, কোনো সম্প্রদায়ের বিরুদ্ধে করে না, আমাদের অধিকার আদায়ের জন্য আমরা সংগ্রাম করি। ত্রিপুরাতে প্রত্যেক জাতি গোষ্ঠী আছে, অনেক সম্প্রদায় আছে, অনেক ভাষাভাষীর লোক আছে, আমরা একসঙ্গে বাস করতে চাই, আমরা শান্তি চাই, আমরা অন্যায়ের বিরুদ্ধে প্রতিবাদ করতে চাই, আমাদের অধিকার আমরা চাই।